Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 7 mac, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé perecani beci lage. Nizor koum minore kén oinno koume maribó en hoi, aziya fitna ekkán musibotor hotá. Tinzon maincóre maijjé, duizon manúic zeñta ehóno asé, ar ekzon manúic ódot mori giyé. Moijjé de íbar nam Muhammod Salim, Camp 7 Block A1. Mootor ham yían ziyán óiye raitor 12ta 30 minitor mazé, korib 12ta 20 minitor mazé. Zibá mori giyói, Muhammod Salim hore Allaye íbare rahmot gorouk. Ze faátor manúic óuk, Rohingya koum. Ducmon en hoité dile bordac nogoré, híba ducmon honódin ói nofaré. Íbare honikiye sazaiyé de. Manúic íbare honikiye sazaiyé de. Ín beggín Rohingya biyaiye de, Rohingyar maar ókkolor fuain. Ítarar fuain sáindor handa de dekíle, "Ó bazi, ó baf," en hoódde, ín ór hotá. Gura kemp tíaye zane maijjé hone. Sorkare zibáre maribólla ezazot diyé, híbaye maijjé dé. Bangladecor sorkar fulicor torfottí zibá, íba part bana cút goríbo dé. Nam, ekkán ki nam hoiyé, Khurshid Saad né ki ham, bála surot zane bou. Sorkare te, sorkaror mazé bout dhoilla part táke. Ukiya News e hotá hoité hoité akeri matát zaiyóre ARSA re bazai diyé. Tóile ze parte maijjé, hítarattú special ezazot asé. Ar ar zonor decor mazé tuñí zangula boijjó fán kussár mazé zodi gula barus bóriyóre duñródde óile, tuáñre tó hámaká maribó. Yían ar zonor dec. Yían Bangali ókkolor dec, Bangali, Bangladec, Bangali ókkolor dec. Borma ókkolor, Bormar maincór hítarar dec noó. Yíanor mazé bocobac goré de ín Bangladecor Bangali ókkol, Bangali koum. Toi Bangali koum, ítara tái faribó de, ítara duñilleyó cúal nái. Tuáñra gula barus zefor mazé loiyóre fúçafuçi goródde, ónno faiyóre, tuáñra ki sorkari maincór partor manúic né, naki biruddí maincór partor manúic, ónno faiyóre guli salaiyóre tinzon manúic ratiya ehón Koksbazar Sodor Hospitalor mazé duizon asé bótti goijjá. Íba mout. Íbar fuzzíyan de hañdedde dekíle. Ezzone hoódde, toré daker de hór. Ar ezzone hoódde, zifa Allah, oba tui matiyóre giyós goi de né ki hór. Kúla hále kúb perecan lage. Fuzzí endilla hañdile. Foriyar decót mazé báiyain, honodin udda for, honodin afon no óibo, tuáñra nizoré nize mari mari fúrai zor goi de. Foror manúic honodin udda afon no óibo de. Ítara Rohingyar podaic no, tuáñrare marite muckil nái. Tuáñra honómikká bisar di faribá surot asé né? Ítarar decót mazé kiyá tuáñra kupsár mazé gula loi, gulda barus loiyóre oçé fúçor goi, oçé fúçor goi, hín fúçafúçi goillé taráttu maribar ejazot asé de, ítara aiyóre no maribó né tuáñrare? Ene mariyóre dorfal ar hétokkor mazé saádde manúic. Hínte apna manúice. Hospitalot loizaite goi saádde dura duri goríyore, ekzon iyót mori giyói MSF or hospitalot. Loizaite loizaite ar duizonoré hospitalot loi giyói. Koksbazar hospitalot asé. Filhal ítarar maijjé tuñí moijjó, hín añárar aiyér nazar. Ekkán hoódde ki, safety gorí solo, Mogor mukabelat ó na. Ya moijjó de, ubói maijjé de, cissán hoóñikka ó, iín Allah bade kiyó hoói na re. Tuáñr fuain de hálot guzara guzari. Tuñí añárar koum no ni, tuáñr fuain de hañdedde, fottí zonor dil fári zargói. Fottí zonor dil fári zargói. Tálla tuñí kucíc goríyoré bekkínottí cis yíanor uore tez goríyoré solonnán behétor de. Hísab gorí soó. Raitor 12:30, 12 baze. Tuñí kussár mazé gula bonduk loiyóre, ín haré maribálla zoódde? Hoçé zoódde? Bahár surot, oinno decót, oinno zonor decór mazé ham ín nogoijjó, nizor decót udda. Tuñí sorkari manúic noóile, tuñí híin loi solonnán, tuñí belek, tuáñre ze honókiye maribó. Íin loi lof faile tuáñre dhaháit en hoibó de. Toi dhaháitor lisot nouittó, gomor lisot zoóna. Dhaháitor lisot nouittó, faida honókkan noóibo. Ziyól zaile tuñí zaiba de, foriyar hotá dóriyoré ham ín goródde óile. Ziyól zaile tuñí zaiba de. Tóile duk faile tuñí, moilló tuñí. Buzí faijjó né? Hétolla Allar waste ze ziyót asó, kucíc goró. Allahe koum ínoré basó na. Zará marór, morór, morór, marór, ezzonoré ezzone marór, hítarar uddúa sóoc goró, noóile añí haré marir. Ezzon duizon moijjé, maijjé dóijje, durótti agaró na. Fólna tararé maijjé en hoiyóre tuñí Allaye loibó de bodola yían tuñí loi di nofaribá. Allaye loiggói yían Allaye hácor gorók, duniyar kuth asé éçe gorók, baki ínoré rukó na. Baki gínoré rukó na. Keéngorí rukí fare éngorí rukó na. Wallahi bicí Allaye bekkúnoré toufik douk basi faribólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.